Adayunay nagbaetan ta tsaka mo no kasano ka no sumipnge balagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna ay di bara ayat ko kenka tapnon si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa ngem no di mapnek tarik nam agdayal ka tumawag ka ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo pay am ngayet kas puti I love you sikalat balag lagip ko Adaak dito'y adakat tita adayunay nagbaetan ta tsak mo no kasano ka no sumipnget malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat ko kenka ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kas puti I love you sikalat malaglagip ko ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kas puti I love you sikalat malaglagip ko sikalat malaglagip ko I love you. Pusukit na ikalang nagitur keletaan kas nadyang malasatan panubo anarway kain ka insang bay no idi tilubong ko Nagsagabak and limbo
ket na ikalang nagibtur ken letdaan kas najag malasatan panubok anarway nga inka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagabak ken linggo kasi ti Diyos amo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko apanagto ket adla kadagsen iti krus ngem iti inap panakaidaros ti magderang ati anos dapat check atong tengto lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ang alamon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nanayon sa idiliday hanapasara ragsak isin mukat ngawan iti pumadpan ti inbaklay ko apanagto ket kasla kadagsen iti krus ngem iti inap panakaidaros ti magderang ati anos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ang alamon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nanayon sa idiliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti pumadpan Tinawag ken mensahe isulaen tirang tayta adda panawen nga ipaidam ni gasat kadata umanayen ti Skype apan nagkita ta pangipeksaan ti iliw ta adwa saan aparehas panagtuli oras kadata anda dagiti gundawa birbiru Kenka tunggal siya tayag may sa malaglagip ka keto'y puso hiyik-hikis na ka ay nagligat malaeng kaya taginadiyot taman ngagpadpada LDR
nagrigatan na isulain tirang tayta agdapanawin magpaidang nigasat kadata umanayen ti Skype apanag kita ta pangipeksaan ti iliw ta adwa parehas panagduli oras kadata adda dagiti gundaway birbiru Kenka tunggal siya tayag may sa malaglagip ka keto'y puso ikis naga ay nagrigat man laeng aya tagin na dayon taman nga agpadpada LDR taaw anak baetanta long distance relationship nagrigaten ngaya ay nagrigat man laeng ngaya tagin na dayo taman nga agpadpada LDR taaw anak baetanta long distance relationship nagrigaten ngaya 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 Damagek man Kenka no ay ayaten nakmetlaeng tangamin jakap-kap nekan no di sikatay mangisawan adut sayang gusen kasla di paggugustuan dakinunang kanpay tsak maibagay kasadyang Damagek man Kenka sinutpud mo nga data puso tay kadi madamdamag ko wenno siya piman anano mo kaya't kulat manigurado kaya't kutay napaypayso tanarigati maikulbo numang limlimo ta
ayat mo. Anya kadi Apay so ang lugar tuy ayat ko. Anya kadit ka ikaryan na pudno unay a puso ko. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanake mo. Damagek man Kenka, sinut puno nga data puso. Tay kadi madamdamag ko, wenno siya piman anano mo. Kaya't kulat manigurado, kaya't kutay napaypayso. Tanarigat ti maikulbo, numang limlimo ta ayat mo. Anya kadi di agpayso, ang lugar tuy ayat ko. Anya kadi ka ikariyan na pudno unay a puso. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanake mo. Anya kadi di agpayso, ang lugar tuy ayat ko. Anya kadit ka ikariyan na pudno unay a puso. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanake mo. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpit tanake mo. Sumangbay iti malem, sikalang inang ang panunuten. Agladingit tuy pusuk, taawan kan pisidong ko. Uray lam mauyusen ti anges ko. Nupumalain pagbaga, nga agbir-biro ka, tinabak na. Tuwirik na ti kaunggan, ang nagay
Sa pata kasano akpay nga rod ita sinagtaman daytoy nairik na nupay nagayatak unay kenka pulos di ka natagikwa. Damagek dito'y bagi numalagip na tupay nga ta nuadda pa'y pategpo sublianam to'y puso sa pulan nagtuman biyag ko iti amin na disong yamawanak tasidong mo ngem apay nagbaliw ka pimanaw ka di nagpagada tinurong mo adayo adaga linipat mo karin ken sa pata kasano akpay nga rod ita sinagtaman daytoy nairik na
sangsang idek no lakek di magumpod ka. O ayat nagbilek ka, tuy puso kinayawa, ni ati abalasa, sabay kumatain nagsumbata.
saklo ti maidasay alawag, maipas ngay naulpit apasamak, pagteng mangipaay sa entoy rikna, ken mga sut sa ipek, dito'y kaundag. Nagdali na et nga sa diwen, mapunas kuman, kaya't kuwalipatanen, nga mapay nga at dalata, dito'y nakin. Sardam. Adong natawan tinaglabas, masikatin na kinay ayat, sikalaeng ti pagduyusan daytoy rikna. Iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y mata, wen pudno nga sikalaeng ti inak ay ayat. Ilapsik ti adu nga sulisog, napudnukin ka daytoy puso, uray iti labes ti adu nga panubo. Among nga siksikalan, tinak ay ayaten, iti unod dagi jay ataw-tawan, among nga sikalaen. Tunggal rabi ikar kararagut yapu ijay ngato, nga sikaawan sa baliti kagasat ko. Sikamot lang tinangpun no kadagiti tagdaga inep ko, wen pudno awan sa bali, nanipud pa'y
tinak inay ayat si kalaeng pipagduyusan daytoy rikna iti tunggal aldaw si kati sapsapo